والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار، تجري من تحتهم الأنهار. Вторник гюн, аввалгъы гюню болажакъ, иншааллагь. Толар чакъы ай ёкъ, итнигюн де 30-у болуп, жамадул ахирни, шу вторник гюн, шу зувабайлар, уьч де ай, Ражаб, Шаъбан, Рамазан, иншааллагь, шу 25-инде, аввалгъынчы гюню, шогъар къыйышып геле гёрюне, иншааллагь. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бу Абдуллагь бину Аби Авф деп айтагъан Расулуллагьны сыйлы асгьабларындан бу эсгере, разияллагьу ангьума. Бир гюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны эртен асгьабланы янына чыкъгъан заманда, эртен намазда намаз да къылып битип, дая намаз къылып битген заманда, булар гюн гётерилгенче, ишракъны вакътиси гелгенче, Расулуллагьны заманында да, асгьабланы девюрюнде межитден чыкъмай болгъан, бир узрусу болмагъандан сонг. Оьзю шолай суннат да бола, макъталынгъан ёлу шо. Сиз гьажгъа баргъанда эс этип къарамасагъыз, эртен намаз къылгъан сонг да халкъ олтуруп тура. Оьзге намазларда буса, къайда бара буса, бара гете. Неге олтура шолар? Эртен намаздан сонггъу юху согъулунгъан юху. Шо намаз къылып, гюн чыкъгъынча юхламакъ, шо согъулунгъан юхлав, юху бола. Биз оьзюню лап да сюеген юхубуз бизин шо. Шулар эртен намаз къылып, ишракъ вакъти бола, гюн чыгъагъан вакъти. Шо гюн чыкъгъынча токътап, ибадат булан, зикру булан оьтгерип, къылып шо ишракъ намазын да чачыла халкъ. Бир гьажгъа баргъанда бир агьамият берип къарасагъыз, кёп халкъ шолай олтуруп тура. Къуран охуй бирлери, бирлери не эте? Шо гюн чыкъгъан заманда ишракъ намазы бар. Шону эки ракаат къыла буса да, къылып шону, шондан сонг чачыла. Шулай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам намаз къылгъандан сонг биз олтуруп, Расулуллагьны къырыйында олтурагъан кюйюбюз болады дей. Бу сагьаба айта. Шонда дей, бизге дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам биз оьзюню къырыйында олтургъан заманда айтды дей: «إني رأيت الليلة منازلكم في الجنة». Яри, мени асгьабларым, гетген гече мен сизин гьаригизни женнетдеги ерлеригизни гёрдюм деп айтды Пайхаммар бизге, алайгьиссалам. Сиз ким не ерде бола женнетде, Аллагь магъа шоланы гёрсетди гетген гече деген. Биз де гьавас болуп, гьашар болуп къарагъанбыз, не айта экен деп айтып. أقبل على أبي بكر رضي الله عنه, Абубакаргъа багъып бурулуп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалам. «يا أبا بكر», – деп айтды дей. «إني لأعرف رجلا أعرف اسمه واسم أبيه وأمه لا يأتي بابا من أبواب الجنة إلا قالوا مرحبا مرحبا». Мен билмеймен, Абубакар, деп айтды дей. Шулай сени йимик атасы да болуп, анасы да болуп, шу Абубакар деп оьзюгер ат да берилип, сени йимик адамны мен билмеймен. Сени гьалинг нечик болагъанын айтайыммы? Сен женнетге барып, ахыратда баргъан заманда сегиз де женнетни къапусу ачылып сагъа: «Хош гелдинг, хош гелдинг, эй Абубакар, менден гир, менден гир», – деп къапулар сёйлейди сагъа деп айтды дей Абубакаргъа. Абубакар, сени кююнг шулай, шо женнетни къапуларындан къайсындан гирсенг де, сагъа олар хош гелди эте деп айтды дей. Шулай гёрдюм мен дей бир адамны деп башлап айта. О заманда Салман айтгъан: «إن هذا المرتفع شأنه يا رسول الله». Вагь, я не уллу адамдыр о. Ким болур дагъы о деп Салман агьамият бермей, янгыдан сорады Пайхаммаргъа дей. О заманда Пайхаммар айтды дей: «فهو أبو بكر بن أبي قحافة». Шу Абу Къухафаны уланы Абубакар о деп бирдагъы айтды Пайхаммар дей. Женнетде сен шу кюйде мен сени гёрдюм, Аллагь шуну гёрсетди магъа дей. Бары да асгьаблар дей, Салман болсун, къайсы болсун, гьавас болуп, тамаша болуп къалдыкъ, гьайран болуп дей. Шу бизин арабызда Аллагьу Тааланы элчиси Пайхаммар Абубакаргъа шолай сююнч берди. ثم أقبل, сонг артда Пайхаммар дагъы да على عمر رضي الله عنه, Умар асгьабагъа да бурулуп айтды дей. «Я Умар, – деп айтды дей. – Гетген гече мен сени женнетде гёрдюм. Дагъы женнетде бир уллу къара къала гёрдюм мен», – деген. Уллу бийик къала. «من درة بيضاء لؤلؤها أبيض». Лавуллайгъан, бек арив багьалы затлар булан, ташлар булан безенген уллу бийик къала бар эди мени. «مشيد بالياقوت», шу сыйлы ташлар булан. «فقلت لمن هذا؟» Я, кимгедир, кимни къаласы деп айтып сорадым мен дей. О заманда магъа айтылынды: «لفتى من قريش». Валлагь, Къурайш тухумдан бир яхшы улангъа шу деп айтды магъа дей. Къурайшлардан бир яхшы улангъа шу деп айтды дей. «فظننت أنه لي», о заманда мени эсиме гелди тюшюмде дей, Пайхаммар айта алайгьиссалам. Я, магъа айтамы экен шуну деп айтып эсиме гелди тюшюмде дей. «فذهبت لأدخله», шо къалама гирейим деп айтып, мен бардым тюшюмде шо къалагъа багъып дей. «قال», магъа айтды дей: «يا محمد، هذا لعمر بن الخطاب», – деп айтды магъа. Гьей Пайхаммар, гьей Мугьаммад, бу сени къаланг тюгюл, бу Хаттабны уланы Умаргъа, бу Умарны къаласы бу, деп айтды магъа дей. «فما منعني من دخول إلا غيرتك يا أبا حفص». Бу Гьафсат къызы болгъан чы дагъы, гьей Гьафсаны атасы. Шу сени ислам динге берилип, тюзге тюз, къынгыргъа къынгыр деп айтып, шулай сени къайратлыгъынг шо къалагъа гирмеге мени гери урду деп айтды дей. Умар, бир Къурайшдагъы къоччакъ бир улангныки деп айтгъанда, мен магъа эсиме гелген, сен де къаланг, яхшы къаланг бар экен женнетде деп айтып, Умаргъа да шу сююнч берди Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам дей. «فبكى عمر», о заманда Умар йылады дей. «بأبي وأمي عليك أغار يا رسول الله». Эй Аллагьны элчиси, яри, гирип къалгъан сен бир зат да болмас деп айтагъан кюйде шолай айтды дей. Атам, анам къурбан болсун сенден, эй Аллагьны элчиси, деп. Сонг артда Усмангъа багъып айтды Пайхаммар алайгьиссалам: «Эй Усман, إن لكل نبي رفيقا في الجنة». Гьар пайхаммарны женнетде оьзюню бир ювукъ ёлдашы бола деп айтды, къурдашы, ёлдашы. «وأنت رفيقي في الجنة». Амма сен бусанг, шу женнетдеги лап ювукъ къурдашымсан сен мени деп айтды дей Усмангъа къарап. Мен шолай гёрдюм тюшюмде, Аллагь гёрсетди. Гьаригизни ерлеригизни гёрсетди магъа Аллагь женнетде. Сонг артда Али асгьабаны къолун тутуп айтды дей: «Я Али, – деп айтды дей, – أوما ترضى أن يكون منزلك في الجنة مقابل منزلي؟» Али де къарагъан, магъа не айта экен деп. Алиге айтды дей Пайхаммар алайгьиссалам: «Эй Али, сен сюермидинг, ай, рази болмасмыдынг сен Аллагьу Таала магъа женнетде берген уьй, къала, Аллагь оьзю билеген, мени турагъан ериме Аллагь магъа берген орунну къаршысында ерлешмеге сюермидинг?» – деп айтды дей Алиге. Шо къапулары бир-бирине багъып турагъан уьйлер бола чы бир орамда, тыгъырыкъда. Шу мени къапуму къаршымда, сен чыкъсанг мени гёресен, мен чыкъсам сени гёреген, биринчилей ёлугъагъан ёлдашларбыз, хоншуларбыз женнетде. Сени еринг де, мени ерим де багъып тура бир-бирибизге, Али. Женнетде сен шулай ювукъда болажакъсан деп айтды дей. Сонг артда Талгьатгъа, Зубайирге багъып айтды дей, разияллагьу ангьума: «يا طلحة ويا زبير، إن لكل نبي حواريا وأنتما الحواري». Гьар пайхаммарны оьзюню бир янын тутуп якълавчулары болгъан, гьаварийлери дей. Къыйында да, тынчда да, не заманда да шо пайхаммарланы оьзлени бир шулай, нечик айтайым, лап ювукълары болгъан, бир де таймайгъан. Дагъы сиз де мени гьаварийюнларымсыз деп айтды дей. Шолай мени дёрт де янымда турагъан. ثم أقبل على عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه. Бу Абдуррагьмангъа багъып айтды дей, Авфну уланы. Я Абдуррагьман, деп айтды дей. لقد بطأ بك عنا من بين أصحابي حتى خشيت أن تكون هلكت. وعرقت عرقا شديدا. Яри, мен женнетни ичинде эдим деп айтгъан Абдуррагьман бин Авфгъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Бары да мени асгьабларым, ювукъларым барысы гирип, гирип, гирип ерлешип тура эди. Шо женнетге гиреген заманда шонда сен де бардынг бизин арабызда дей. Сен бираз артда къалып къалдынг дей. Женнетни къапусуна гиреген ерде, мизан-терезалар, шу къалмугъарларда, сен бираз артда къалып къалдынг сен дей. Биз гирип, гирип, гирип гетдик ичине дей. Абубакар, Умар, Зубайр, Талгьа, булар бары да алимлер ерлешип де битген, гьариси оьзюню еринде. Яни Абдуррагьман геле тура эди бизин булан. Къайда шу Абдуррагьман? Къайда, неге артда къалды шу деп айтып, артгъа къарай туруп къалдыкъ. Тек биз гирдик, сен артда къалдынг. Мен къоркъма башладым, терледим гьатта. Яр, гирмей къала къаламкюн Абубакар, зат, Абдуррагьман гирмей къала къаламкюн. Яр, Абдуррагьман артда къала къалды чы деп айтып, сёйлей туруп биз къалдыкъ. Гьатта терледим мен деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, сени гьакъынгдан ойлаша туруп дей. О заманда гечсюв учгъуп солуп гелдинг сен де етишип бизин артыбыздан дей. فقلت, мен айтдым сагъа: ما بطأ بك؟ Не зат задержка этди сени? Неге артда къалдынг, Абдуррагьман, деп айтып сорадым мен сагъа дей. О заманда Абдуррагьман айтгъан: يا رسول الله، من كثرة مالي ما زلت موقوفا محاسبا أسأل عن مالي من أين اكتسبته وفيما أنفقته. О заманда мен сагъа сорагъан заманда, сен артда къалып гелдинг чи дей, учгъуп солуп, бизге къошулдунг гирип женнетге дей. Хыйлы заман къалып гелгенден сонг мен сагъа сорадым: «Яр, Абдуррагьман, неге геч къалдынг? Геле тура эдинг, бизден айрылып къалдынг», — деп айтдым. Сен айтдынг: «Малым кёп эди мени», — деп айтдынг. «Байлыгъым, малым кёп эди. Мен гирип барагъан заманда къагъып токътатып мени: „Муну къайдан жыйгъансан, муну неге харжладынг, муну не этдинг?“ — деп айтып, шу мен жыйгъан затны гьакъындан магъа суал эте, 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 эте туруп, Аллагьгъа макътав, таза болгъандыр дагъы, немсагъа гирме къойду мени», — деп айтды дей. «Шогъар гьалалына да суал бола туруп гирдим мен, шо бираз мени задержка этди», — деп айтды дей. «Сен шулай деп айтдынг магъа», — дей Абдуррагьмангъа Пайхаммар, асгьабланы арасында шулай бир сахават, эркин, бай улан болгъан Абдуррагьман. Зат, бу Абдуррагьман бин Авф. Бир къазаватгъа сурсат тарыкъ десе, юзлер булан тюени береген, савут тарыкъ десе, сатып алып берип къоягъан, шулай бир сахават бай болгъан бу. О заманда булар оьлмеген чи, Абдуррагьмангъа айта Пайхаммар: «Валлагь, шулай, шулай, сен бираз артда къалдынг, гьисап этиле туруп артда къалдым мен», — деп айтдынг сен дей. فبكى عبد الرحمن, о заманда Абдуррагьман йылады дей. وقال, айтды дей: «يا رسول الله، هذه 100 راحلة جاءتني ليلة من تجارة مصر، فإني أشهدك أنها على فقراء أهل المدينة وأيتامهم، لعل الله يخفف عني ذلك اليوم». «Гьей Аллагьны элчиси, — деп айтды дей, — гетген гече Мисриден, савдюгерден 100 тюем гелген, малдан толуп», — деп айтды дей. «Гьали энни бугюн мен сагъа Аллагь учун бердим, шу Мадина агьлуну етимлерине де, пакъырларына уьлешип къой. Иншааллагь, тангала къыямат гюн мен де артда сизин булан гьисапгъа айрылмай, сизин булан бирче тез гирмеге енгил болунмай магъа. Шоланы багъышладым, Расулуллагь, сагъа, не сюемсен эт», — деп айтды дей Абдуррагьман. Муна шу, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам асгьаблары нечик бизге англата муну. Альгьамдулиллагь, нечакъы да яман тюгюл, кёп яхшы, кёп садагъалар этегенлер де бар. Болса да, мен буса да, къайсыбыз да, я, бизге гьажатлы болуп къалсакъ, бир, нечик айта, бир тарыкълы гюнюбюз болуп къалса деп айтып, артгъа къоягъан затыбыз кёп бола. Таваккалыбыз аз. Бу эшитгендокъ, шо гюн енгил чыгъартма сюемен мен деп айтды дей. Гьали гьаждан гелегенде де бола. Багажлары, юклери барлагъа къарасанг, шунда аэропортда сумкаларым гелмеген деп, лап алдындан чыкъса да, лап артда къала къала сумкасы, багажы чыгъып битгинче. Бир сумка булан гьажгъа барып гелеген гишиге къарасагъыз да, шо сумкасы шо, я багажы ёкъ, мунда алды сувунда 10 минутдан запт этип атылып, бу якъгъа чыгъып къала. Шо ахыратда да шо, шунда да шо. Башгъа урлап гелеген зат ёкъ чу гьажда, тек тергей. Не этгенсен, къайда алгъансан, мунда запрещенный зат бар, не зат бар? А онда тергемечи тергей къара, онда, мунда договориться этип къоюп да болабыз мунда. Онда бар уллу тергев. Шунда нечик де узакъ болмаймы буса, бир эсиме гелди бир хабар. Магьаммат-Амин устаз, Аллагь даражасын оьр этгир, муна мамалар мавлети болуп, онда чакъырылып гелген о. Бая онда гелген заманда адам бар, мавлет де битип, аш да ашап, «Я, дадам, бир хабар айтсанг, бизге бир хабар айтсанг», — деди. Ма айтайым деп, мугьажир бармы да, мугьажирни де чакъырып къырыйына, мугьажир агъамны да Аллагь рагьмат этгир, буланы барысына да. Бу айтма башлады. Бир дарвиш болгъан деди, зыратларда. Онда бир охума барагъан гиши, гьар заман булай барагъан, о бир къабурлагъа барагъанлар бола чы, охуй къуллагъа. О гьар заман барагъан гиши къарай, бир дарвиш гелип, апилка тёбеге йимик къабургъа къолун согъа шо бир адам зыратлардан, чыгъара шо оьлген сюекни башын, такъасын, тюрте аса таягъы да булан, арекден къарап тура бу зыратларда охуйгъан гиши. Алып бир гебинде кисасындан чыгъарып, чырмап, къайтарып арив, дагъыдан дагъы арив этип къаплап сала. Бирдагъы къабургъа къолун согъа дей шо. Чыгъара бирдагъыны, бир таягъын тюрте, аса таягъын, къайтарып гебинлеп, къайтарып сала. Бирдагъыны чыгъара, согъа шо кюйде чыгъара, тюрте таягъын, мундан гире къулагъындан, бу янындан чыкъмайгъанларын, мундан согъуп бу якъдан чыкъмайгъанларын о гебинлеп сала болгъан. Бирдагъы тюрте, бирдагъысын шолай чыгъарып, къулагъына вообще гирмей. Донгаратып бере муну. Бирдагъысын шолай чыгъара, аса таягъын тюрте, бу къулагъындан гире, мундан чыгъып гете, ону да донгаратып къоя. О гиши гелип айтгъан бу дарвишге: «Яр, сен не этесен? Буланы адамлары, агьлюлери бар чы. Гёрсе къоямы сени?» «Валлагь, мен къарайман, буланы мен аса таягъым тюртюп, бу къулагъындан гирип, бу якъдан чыкъмайгъанлары мени насигьатымны да англап, амал этгенлер, буланы янгыдан гебинлерин янгыртып гёмемен мен», — деп айтды дей. А бу ягъындан тюртгенде, бу ягъындан чыгъып гетип къалагъанлары мундан эшитген, амал этмей оьтгерип къойгъан. Гёмме де гьажатлы болмагъан, буланы донгаратып къояман. Бирлери бар, вообще гирме де гирмей, тынглама тынгламагъан. «Сиз магъа айтып, айтып айтдырасыз, — деди о Магьаммат-Амин. — Мен айтгъан затны шулай оьтгерип къоямсагъыз, мени айтдырмай къоюгъуз», — деди бу, айтды. Ма, я бу чу журналы болгъан экен. «Гьа, гьа, гьа», — деп бирден-бир къайралды дагъы да. «Бизин юртда да бар, сизин юртда да бардыр къартлар», — деп айтды. Магьаммат-Амин устазны сёзлери шулар. «Бир къарт бар, — деп айтды, — бир уллу оьмюрге баргъан. Шо геле пенсиясы, мисал учун, сала сандыкъгъа. Геле бирдагъы пенсиясы, сала сандыкъгъа. Геле яшыны айлыгъы, бер мунда, чыгъарып ала. Къатынына геле айлыгъы, бер мунда, чыгъарып ала. Гьасили, яшлары да, ожагъы да безип битген бу къартдан», — деди. Я оьзюню акъчасын да бермей уьюндегилеге бу. Яшларыныкин де чыгъарып ала. Ярыйлар, айлыкъ геле алма ярамай, бу къарт гиши не эте экен муну деп айтмагъа, чыгъарып ала бары да акъчабызны. Я къачан оьлюп де экен башыбыздан деп айтагъан гьалгъа тюше о ожакъдагъылар, дей. Бир татыв муну булан ёкъ ожакъда, дей. Сонг артда баягъы бугъар бир аврув тийип, оьлме ювукъ болгъан заманда не айта бу? Языгъыз гьали васият. Магъа мунча гьайван соярсыз, магъа мунча о затны этерсиз, магъа мунча садагъа этерсиз, магъа мунча затны этерсиз, мунчагъа этерсиз, мунчагъа мавлет охутарсыз, онча этерсиз, булай этерсиз деп яза, яза, яза. Неге, сандукъда акъча бар чы дагъы, дей. Муну Аллагьы сандукъ, бу сандукъгъа таянгъан бу къарт деп айтды. Валлагьи, жагьаннам агьлю шу деп айтды. Неге, оьзюню уьюндегилер де рази тюгюл шугъар, бирев де рази тюгюл. Садагъасы да ёкъ, бир заты да ёкъ. Тюшген затын да салып, уьюндегилерин де чыгъарып алып, шуну иши шулай бола деди. Бир дагъы къарт бар деди. Геле айлыгъы, гьали бу якъда бир улан уьйден ишлей, сыныгъын, кюлчесин салып болмай. Я, ма гьали, балам, шу айлыгъым сагъа берейим. Бир аз буса да ямав болур. Бир дагъы айлыкъ геле, къарай, о якъда къызы етишип болмай тура, яшы бар, осу бар. Ма гьали, балам, бу айлыгъым мен сагъа берейим. Огъар бере. Бир дагъы айлыгъы геле, ондан бир де гьайван сата, акъчасы бола. Къарай, бу якъда бир дагъы баласы бар. Ма гьали, уьйленме етишип тура, сагъа акъча къолай. Кёп буса кёп берер эдим, дагъы этип аларым да ёкъ. Огъар бере. Гьар бергенде алгъыш эте о яшлары, дей. Оланы акъчаларын чы къайдан алсын чыгъарып о, дей. Ата болуп, дей. Эй, атам, сагъа Аллагь рази болсун. Я Аллагь, муну оьмюрю узакъ болсун. Чабып гелсе де къысып къучакълай. Дёрт де янында олтура, тоюп болмай. Баягъы шу дюньядан таймагъа да бир оьзю бир адам бола, бир гьис этемсе ярай да. Шу васият этегенде не айта? Шу Аллагьгъа ялбарып: «Эй, мени Аллагьым, мени сандугъум да ёкъ. Мени таянма затым да ёкъ, Аллагьым. Сюйсенг женнетинге сал, сюйсенг жагьаннамынга сал. Ай, умут этелик чи женнетге, рагьму этермикен деп айтып, Аллагьым, болагъан кюйде сени буйрукъларынгны кютдюм де, таянма сандугъум да ёкъ да, Аллагьым, мени сен рагьму этип къой», — деп айтып, бу Аллагьгъа таяна туруп, йылай туруп гете. Валлагьи, биллагьи, шу женнет агьлю деди шу айт. Биз эсибизге геле, гёмегенге мунча къойма тарыкъ, бугъар мунча этме тарыкъ, олай этме тарыкъ, булай этме тарыкъ деп, къардашлар. Мен муну неге айтаман, бу Абдурагьман бин Авф нечакъы жыйсанг да, гьалал буса да гьисапдан къутулмакълыкъ ёкъ, къардаш. Гьалал буса да. Амма гьарам болуп къалса чы, Аллагь сакъласын. Савунда этген 1 диргьам деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Савунда оьзю инсан этген 1 диргьам, оьлгенде этген ошо гишини атындан 100 диргьамдан артыкъдыр деп айтгъан. Савабын Аллагь бола, 1000 бола, миллион бола муну. 100 диргьамдан артыкъдыр дей. Гьали бугюн бизин къаркъарабыз да, савлугъубуз да бар да, гьакъылыбыз да бар да, ойлашып да болагъан заманда, мени малымны мен оьлгенден сонг неге тарыкъдыр башгъалар распоряжаться этме ону булан? Мен билемен чи этсем яхшы болагъан амалланы, къардашлар. Мен дюньядан тайгъанда, масала, сен межит ишлетип къойсанг да, бир межит ишлеген гишиге савап кёп боламы? Савуну этген 100 межитден де артыкъдыр дей. Савуну этген 100 межит артыкъмы, къардашлар? Мунда бир адам къыламса, онда чы 100 керен артыкъ бола, къардашлар. Савунда сойгъан 100 гьайван артыкъмы, оьлгенде сойгъан бир гьайван артыкъмы? Муна шулай. Артдагъы зат не намусгъа таянып этиле, яда халкъ, не де нечик бола. Нечик болуп къалса да, барын да халкъныкин Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Амма оьзю инсан бола туруп, имканлыгъы да бар буса, оьзюню гьалал малын, оьзю къолу да, гьакъылы да сав барда этгенде йимик, о савап даражагъа етишмей, ким не айта турса да. Шо гьакъ затлар барысы да. Сен авруп, менден алгъакъдагъы къадилер де айтгъан, бу янгы затлар тюгюл мен айтайым, эсге салмакъ болса тюгюл. Нечакъы шу дюньяны малы мени къолумда буса да, мен авруп, башым тёшекге тюшгенден сонг, автоматически уьч пай этгенде эки пайы мени къолумдан чыгъып къала, къала бир пай. Менден не болду о заманда? Эки пайгъа мени тийме ихтиярым ёкъ чу. Мени ихтиярым ёкъ чу. Варисланыки къала къалды энни байына. Муна шулай ишлер де бар, къардашлар. Негер муну бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бу Абдурагьман бин Авфну гьакъында изагьны, негер бизге муну ахтартдыра? Муна шулай болуп къалмасын, сиз де эс табыгъыз деп билдире, къардашлар. Аллагьны валилери де, муна бизин юртда гелгенде, Аллагьны валиси Магьаммат Амин айтгъан сёзлер шулар, къардашлар. Муна шогъар шо мавлетде барлар, уллулар, шунда бары да бардыр. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Эс табайыкъ. Аллагьу Таала пайдаланмагъа барыбызгъа да, магъа, сизге де Аллагь насип этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.